Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Иҵит 10 шықәса Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра еиҿкаауеижьҭеи. Ииуль 4, 1993 шықәса рзы Аҳбиук аҳаракыраҿы иҭархан аԥсуа еибашьцәа мҩанызгоз авертолиот. Аҵаратә центр академиа ахь иныҟәоз аҿар рҵара шықәс шыхдыркәшаз азы аршаҳаҭгақәа рнапаҿы ирыҭоуп. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра еиҿкаауеижьҭеи иҵит 10 шықәса. Ари арыцхә инамаданы Аԥсны Ахада иусԥҟала аминистр Лев Кәыҵниа иҭоуп аинрал-маиор ичын. Рауль Ҳаџьымба хаҭала аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусуцәа дрыдныҳәалеит. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. 2006 шықәса ииуль 4 рзы Аԥсны аиҳабыра реилазаараҿ иаԥҵаз аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭа анаҩс аминистррахь ииаган, иара имҩаԥнагоз аусурақәа рымҽхак есааира аҽахьарҭбаауаз иахҟьаны. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аминистрра аусуцәа дрыдныҳәало иазгәеиҭеит, рнапы злаку акыр ишхадоу аҭагылазаашьа ҷыдақәа раԥырҟәҟәаареи ауааԥсыра ацхыраара рыҭареи рус аҟны. Шәарҭ шәус ианакәызаалакгьы ҳажәлар рзыҳәан даараӡа акрызҵазкуоуп, ари аструктура рӷәӷәалатәуп, иҟаҵоу маҷӡам, аха аԥхьаҟа иҵегь аусқәа иҟоу, уаҩҵас аҳәынҭқаррагьы иара аструктурагьы еицырхырааны ирымоу аҭагылазаашьа рхы иархәан, иҵегь абри аструктура уаҩҵас аус ауртә еиԥш аҟаҵара иахәҭоуп. Аԥсны Ахада убасгьы иҳәеит, аҳәынҭқарра ҳаԥхьаҟагьы аминистрра амчхара аизырҳара ишацхраауа. Аныҳәа иазкыз аилатәараҿы Аԥсны Ахада иусԥҟа иаԥхьан Лев Кәыҵниа аинрал-маиор ичын шиҭо азы. Лев Кәыҵниа атәыла анапхгара иҭабуп ҳәа реиҳәеит рџьабаа ахәшьара ахьаиуз азы. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, атәыла анапхгара ауаа еилымхкәа рџьабаа пату шақәырҵо. Ииуль 7 рыҽны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра 10 шықәса ахыҵра азгәарҭоит инарҭбааны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маҵзура ауаажәлар рахь ааԥхьара ҟанаҵеит, уаҟа иазгәаҭоуп. Ииуль 5 рзы аоппозициатә мчрақәа рблок иазгәанаҭоит аполитикатә усмҩаԥгатә аиҿкаара. Ҳара иҳамоу адырраҭарала, аоппозициатә мчрақәа реизараҿы аҭыԥ роур алшоит апровокациатә ҟазшьа змоу зынагӡара алымшо адҵаҟаҵарақәа рықәыргылара, аҭагылазаашьа зыруадаҩуа, ииуль 10 рзы зымҩаԥгара азгәаҭоу ареферендум хзырбгалар алшо ашьаҿақәа рыдкылара. Аоппозициа адгылаҩцәа ус еиԥш иныҟәар алшоит ареферендум алҵшәақәа дара рзы ишҽеимхо дырны. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба дадгылоит азакәантә шьаҭа змоу аполитикатә қәԥара. Уи инапы зҵаҩыз ареферендум амҩаԥгаразы аусԥҟа аҭагылазаашьақәа зегьы аԥнаҵоит ауаажәларра ареферендум рҽаладырхәразы. Ааԥхьара ҟаҳҵоит ҳауаажәлар рышҟа ас еиԥш иҟоу апровокациақәа ахшыҩзышьҭра арымҭарц. Агәра шәҳаргоит, аҳәынҭқарра ишаднакыло азакәантә усмҩаԥгатәқәа аҭынчреи азинтә пореадоки аконституциеи рыхьчаразы ҳәа азгәаҭоуп Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маҵзура иҟанаҵаз ауаажәлар рахь иҟанаҵо ааԥхьараҿы. Ииуль 4, 1993 шықәса рзы Аҳбиук аҳаракыраҿы иҭархан 46-ҩык аԥсуа еибашьцәа зҭатәаз авертолиот. Ари арыцхә Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҭоурых адаҟьақәа рҿы зегь реиҳа аԥсҭбара зцу арыцхәқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Иҭахаз аибашьцәа зегьы ргәаларшәара аҳаҭыр азы рҭаацәа, рҩызцәа, аветеранцәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ишьҭарҵеит ашәҭқәа. Есышықәса ииуль 4 рзы Ахьӡ-аԥша апарк аҿы еизоит аибашьра ахлымӡаах еиднакылаз ауаа. 23 шықәса раԥхьа Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз хазы игоу ахысратә баталион Горец аибашьцәа зҭатәаз авертолиот адҵа ҷыда анагӡараан еихсны иҭархан. Урҭ рыԥсыбаҩ анашәа иахьамадоу иҭыԥан ихырхәарц, даҽазныкгьы ргәаладыршәарц, уахь инеит иҭахаз ранацәа, рҭынхацәа, аибашьра аветеранцәа. Лиана Кәыбраа лыҷкәынцәа ҩыџьа аибашьраан иҭахеит. Руаӡәы Витали Кәыбраа Аҳбиук иҭархаз авертолиот дҭаблеит. Ан аибашьра еилгаанӡа илыздыруамызт лԥеиҳаб дышҭахаз. Уи аԥхьа Баслахә иршьыз лԥа гәыбжьанатә реимзагьы џьабон. Убри аҟнытә игәаӷьуацәан еиҭа ажәабжь еиқәаҵәа лаҳәара. Аишьцәа Витали Ремзики аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар шьҭырхит. Уи аԥхьа 89 шықәса рзы иҟалаз аидысларақәагьы ирылахәын. Аибашьра аныҟала, аҩны иҟагәышьан рҩыџьагьы. Арҭ аӡәы 24 ихыҵуан, аӡәы 26. Иаангылозма, аха нас акгьы рымаӡамызт. Ааи, Ицеит, иааит, ицеит, иааит, аштаб аҟны акагьы анырмоу. Сара, иҳәеит, наҟ сцоит Гәдоуҭаҟа, иҳәан, ус иҳәеит, исымуӡаҵәҟьеит, аиаша азыҳәан. Уҟазаргьы ара уҟаз, я говорю. Данцоз, ажьымҭан шьурҭгьы ихы симырбаӡеит, дцеит. Дцеит анырҳәа, сцеит агород ахь, авертолиот 4 часа иԥыруан, асааҭ 4 рзыҳәан имԥыруази. Убриаҟара сеимдеит, убриаҟара сыԥшааит, дысышьҭуам ҳәа, аха ани са сыԥхы сирбозма, дцеит, дцеит, уаҳагьы дсымбаӡеит сара. Дыҩуа даҳзнымкылакәа анахь дцеит. Минуҭк даангылама, иаҳа еилаҩынтра ҟалоит ҳәа, иаҳа минуҭк азыҳәан даҳзнымкылакәа дыҵҟьаны дцеит. Нас ҩымш-хымш дҳамбеит, сыдра, нас третий день дааит дахьа. Даже 89-го инаркны, есқьынгьы еибашьра далагылан. Гәымсҭатәи афронт ахь ииасыз Витали иан иӡбахә лыздыруамызт. Зны мартәи ажәылараан дҭахеит ҳәа ларҳәахьан, аха ус акәымхеит. Анаҩс аҳәбҩык агаразы иҟаз адҵа ҷыда далахәхоит, убраҟагьы дҭахоит. Аишьцәа Витали Ремзики ранашьоуп агәымшәараз амедалқәа. Аҳбҩык икаҳаз авертолиот дҭан Беслан Чакориа иаб Хьизан. Беслан ихыҵуан шықәсык иаб данҭахоз, уи зынӡаск дигәалашәом, аха иҳәоит, иахьа иара иааигәа дыҟазҭгьы иԥсҭазаара даҽакала ишыҟаларыз. Иаша азыҳәан, иара даҟазгьы зегь ҽакала иҟалон, иаҳа сеиӷьхаргьы ҟалон, иаҳагьы ҳабзиахон нас зегь рыла. Всё равно аб данумам, ицәгьоуп аԥсҭазаараҿы. Аҳбҩык аибашьраан иара егьырҭ аҳаракырақәа реиԥш астратегиатә ҟазшьа аман, ихадаран иара аанкылара, аха уи ус имариамызт. Ақырҭуа еибашьцәа урҭ аҭыԥқәа ирыкәшан итәан. Аҳбҩыкҟа иԥрыз авертолиот Ми-8 атәаха аамҭакәа аграната ршәгала еихсуеит, иаразнакгьы амца акуеит. Уа иҭаз 46-ҩык аибашьцәа аҭыҵра рҽазыршәоит, аха ирыкәшаз ақырҭуа аруаа реихсра иалагоит. Наҟ-ааҟ аԥсра ибжьагылаз аԥсуа еибашьцәа аҵыхәтәанынӡа ихысуан, аха амчқәа еиҟарамызт. Анцәа илԥхала 15-ҩык авертолиот иҭаз аибашьцәа иахьа рыԥсы еиқәханы иҟоуп, аха аԥсра абла иҭаԥшыз дара ргәалашәарақәа реиҭаҳәара рцәыуадаҩуп, ирҳәоит иҭахаз рҩызцәа аибашьцәа агәымшәақәа ззырҳәоз шракәыз. Сыҷкәын, сашьа уи хыхь ианхала, ҳаирплан ианхала уа иҭахеит. Иҭахеит, хаҵарала иҭахеит рҩызцәагьы иаргьы. Урҭ дунеихаан хашҭшьа зқәым ракәны иаанхоит ҳаԥсадгьыл азы. Ҳара аԥхьаҟатәи ҳҿар изызҳауа имиц анилак ҿырԥштәыс иргаша аанрыжьт. Урҭ реиԥш иҟоу, урҭ ԥсра зқәым ракәны инхоит. Арҭ даара ахаҵара дуӡӡа, уи ажәала ҳәашьа амаӡам, урҭ ахаҵара иаадырԥшыз. Аџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира аҟынӡа иҟан аԥсуа еибашьцәеи акомандаҟаҵаҩцәеи ирықәымҿиаз операциақәа. Урҭ раан иҭахаз ргәалашәара рыцуп зыԥсы еиқәхаз рҩызцәа. Альбина Жьаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарра амилаҭтә банк ирыланаҳәоит аикәыршарахь ишаланагало Аҟәа ақалақь аиубилеи иазку агәаларшәагатә аԥсара «Аҟәа». Аҟәа ақалақь аиубилеи иазку агәаларшәагатә монета «Аҟәа» араӡны иалхуп аилартә ахкы 925, ахаҿытә хәыԥса 10 ԥсарк, атираж 1000 цыра. Иналк-аалкны ихьырку арӡынтә гәаларшәагатә монета «Аҟәа» 925-тәи аиларҭәа ахкы араӡни 999-тәи аиларҭәа ахкы ахьи ирылхуп ахаҿытә хәыԥса 10 ԥсарк, атираж 500 цыра. Ахаҿратә ган, хыхьтәи агәҭантәи ахәҭа асаркьатә қәыԥшлараҟны Аԥсны аҳәынҭқарра агерб асахьа гәылганы иануп. Уи аҵаҟа Аԥсны абанк ҳәа аԥсышәала аҩра ануп. Агерб ахахьы ихаргьежьны иануп амонета ахаҿытә хәыԥса аазырԥшуа аҩрақәа 10 ԥсарк. Амонета аҵаҟатәи ахәҭаҿы иануп уи аҭыжьра ашықәс, 2016. Ашьҭахьтәи аган. Агәҭантәи ахәҭаҿы Аҟәа ақалақь ахадара ахыбра асахьа гәылганы иануп. Хыхьтәи арӷьарахьтәи ахәҭаҿы иануп Диоскураа рхылԥақәа рсахьақәа, Аԥсны аҳҭынра асимволқәа. Адәахьтәи ахагьежь ҵаҟатәи ахәҭаҟны Аҟәа ҳәа аԥсышәала ақалақь ахьӡ ануп. Хыхьтәи ахәҭаҟны ақалақь ақәра, 2500. Асахьаҭыхҩы Руслан Габлиа. Хәы змоу аметалқәа ирылху Аԥсны абанк агәаларшәагатә монетақәа аиуристтә хаҿқәеи хазы игоу ауааи иаархәар рылшоит Аԥсны аҳәынҭқарра акредиттә еиҿкаарақәа рҿы. Ииуль 3, 23 сааҭи 45 минуҭи рзы аҩныҵҟатәи аусқәа Аҟәатәи рықалақьтә ҟәшахьы адырра ҟалеит Леон имҩаду 31-тәи аҩны ашҭаҿынтә зхаҭара шьақәыргылам шьоукы иара абри аҩнаҿы инхоз Ирина Руслан-иԥҳа Дочиа дырӷьычит ҳәа. Абри ахҭыс инамаданы ақалақьтә прокуратура аусҭҵаара хацнаркит 119-тәи астатиа аҩбатәи ахәҭа инақәыршәаны. Ари астатиа иазԥхьагәанаҭоит ацәгьоура ҟазҵаз 6 шықәса инаркны 12 шықәса рҭакра. Ҳаамҭазы азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа аԥшаарақәа мҩаԥыргоит ацәгьоура ҟазҵаз раарԥшразы. Имҩаԥысит аҵаратә центр академиахь иныҟәоз аҿар рҵара шықәс шыхдыркәшаз азы аршаҳаҭгақәа рыҭара иазкыз ауснагӡатә. Ари ацентр аҿы аҵара рҵон 100-ҩык инарзынаԥшуа. Академиа ахықәкы хадақәа ируакуп уи аҭааҩцәа адырра ҳаракқәа рыҭара. Академиа афинанстә цхыраара анаҭоит Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны. Аҵаратә центр академиа аԥҵоижьҭеи шықәсык ҵуеит, уи аамҭа иалагӡаны рҵарадырра иаздырҳауан 100-ҩык инарзынаԥшуа. Академиа анаԥырҵоз хықәкы хадас ирыман жәларбжьаратәи астандартқәа ирықәшәо аҵарадырра ашьҭыхра. Араҟа аҵаратә процесс мҩаԥысуанаҵ иӡбан уи анхыркәшахалак иреиӷьу аушьҭымҭацәа асертификатқәа рыҭазарц. Аҵаратә центр академиаҿы ирҵоит ԥшь-бызшәак: аԥсшәа, аурыс бызшәа, аҭырқәшәа, англыз бызшәа. Еиҳаракгьы ахшыҩзышьҭра рырҭоит абызшәа ацқьара, ахшыҩ аҵырра, аҩышьаԥҟара уҳәа егьырҭ ахырхарҭақәа. Аҵаратә центр академиа аиҳабы Ирина Чкадуа лажәақәа рыла, аԥхьаҟагьы ргәы иҭоуп егьырҭ атәым бызшәақәа ралагалара. Аҳәаанырцә зҵарадырра иацызҵарц зҭаху рхыԥхьаӡара рацәоуп. Ари академиа цхыраагӡоуп абызшәа аиӷьтәразы ҳәа азгәалҭеит уи. Со следующего года мы уже планируем открывать ещё испанский, французский. И самое главное, мы хотим открыть развивающие классы для дошкольников. Ну и, конечно, хочется подчеркнуть, что планы у Академии большие. Мы надеемся соответствовать той планке, которую мы задали изначально. Поэтому, я надеюсь, у нас всё получится. Но что касается предметов школьной программы, потому что образовательный центр «Академия» — это не только лингвистическая направленность. Мы тоже собираемся изменить немножко, точнее, расширить сферы деятельности нашей. Ну, и это будут предметы школьной программы: физика, химия и биология, многое другое, но только, естественно, тогда, когда к нам в команду попадут высококвалифицированные специалисты. Академиахь иныҟәо иазгәарҭон ари аҵаратә центр ирынаҭаз адыррақәа шмаҷым, раԥхьаҟа рҵара аизырҳараҟны ишыцхыраагӡа дуу. Академиаҿы аԥышәарақәа сҽазыҟасҵон, урҭ аԥышәарақәа ҳәа, SAT ҳәа, уа математика, англыз бызшәа, алитература зегьы еидызкыло аԥышәароуп. Уи ауниверситет ахь сҭаларц азы сҽазыҟасҵоит, Ҭырқәтәылаҟа сҭаларц сгәы иҭоуп, аха макьана шықәсык аҟара роуп аҽазыҟаҵара сшаҿу, аха даҽа шықәсык рашьҭахь уахь сҭалар сгәы иҭоуп. Академиаҿы аҵара зҵоз ирылаҳәан абызшәа бзианы издыруа ҳәа аконкурс. Уаҟа иалкаахаз иман алшара Лондон аҭаара. Асертификатқәа рыҭара амш аҽны еилкаахеит Лондон ицоз аҭыԥҳа лыхьӡ. Уи Саида Џьынџьал-ԥҳа лакәхеит. Лара ҭабуп ахылҳәааит илзаԥҵаз аҭагылазаашьаз. Илҳәеит илымоу лдыррақәа раартра зыбзоуроу академиа арҵаҩцәа шракәу. Аиааиразы балк зкхаз Мери Закариан даҽа шықәсыбжак алшара лымоуп хәыда-ԥсада академиаҿы лҵарадырра аизырҳаразы. Иара убасгьы аҭырқә бызшәа аҵараҿы иреиӷьу астудент ҳәа лыхьӡ ҳәан Сириантәи иааз ҳашьцәа рхылҵышьҭра Афра Хадид. Уи ҳамҭас иланашьан аноутбук. Ари аҽны академиа аҵаҩцәа зегьы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы иаадырԥшыз рдыррақәа рзы иранашьан аршаҳаҭгақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Гьаргь Қәҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны имҩаԥысуа аспорт жәабжьқәа рыхҳәаа ҟалҵоит Асҭанда Оҭырԥҳа. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа имҩаԥысит Асовет Еидгыла аспорт азҟаза жәларбжьаратәи акласс змоу Владимир Амаршьан ихьӡ зху ақәыԥшцәа рыбжьара зхы иақәиҭу аиқәԥаразы атурнир. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра аԥшьгарала Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол уи ихьӡ ахҵахоит. 2004 шықәса инаркны имҩаԥыргоит ақәԥаҩ Владимир Маршьан изку атурнир. Аҭоурых аҿы иара даанхеит аиааира дуқәа аанызкылахьаз аԥсуа спортсменк иаҳасабала. Уи дигәалаиршәеит иҩыза ақәԥаразы Аԥсны Афедерациа ахада Рашь Хәытаба. Сара схала ари Вова Маршьан иҵыс рацәоуп. Сара сеиҵбын, аха исирбақәаз ыҟоуп, убасҟак ауаҩԥсы дизааигәан, арҵаҩы ҳәа дуԥхьаӡозар, дманшәалан, иԥсы ахәыҷы иҿы анагара, анагашьа, Убасҟаара маҭәалан дыҟоуп. Ахәыҷқәа рацәаӡоуп даараӡа абри атурнир аҿы иқәгылақәо. Уажәшьҭа Урыстәылантәи иааны ҳара ҳҿы ирҵо иалагеит. Абарҭ ахәыҷқәа абас иӷәӷәаны излаҟоу ҳәа. Аибашьра зегь зхызгаз Владимир Маршьан иҷыдоу испорт знеишьа адунеи аҿы иахьа уажәраанӡагьы аӡәгьы изыҟамҵац. Ииааира дуқәа дырзааҭгылеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа. Зегь раҵкьыс иӷәӷәаӡаны Вова аиааира ахьигаз Қарҭ имҩаԥысуан есышықәса это малый чемпионат мира ҳәа иашьҭан. Убра Вова идагьы ииааиз ԥсуак макьана дыҟамлаӡацт. Вова абра диааит, дызиааиз афинал аҿы иақәԥоз олимпийский чемпион Петерсон ҳәа даан, американец. Абни убас иҳәеит, данаҵаха, сара саҵазырхоз адунеи аҿы дыҟаӡам, абри дабашәыԥшаа ҳәа. Уи нас гәахәара дуун ҳара ҳарҭ аԥсуаа ҳзыҳәан. Ари атурнир зыҩаӡара ҳараку акәны иԥхьаӡоуп, уи иаиааиқәаз арԥарацәа иахьа Урыстәыла акомандақәа ирхыԥхьаӡалан аҳәаанырцә акырџьара иқәгылоит. Аԥсны амҵәышәмпыл афедерациа раԥхьатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху ахацәа рыбжьара инеиҵыху жәларбжьаратәи атурнир аадыртит Аҟәа. Уи иалахәуп 10 инарзынаԥшуа акомандақәа. Атурнир алагаанӡа аиҿкааҩцәеи акомандақәа рхаҭарнакцәеи Очамчыра араион Џьгьарда ақыҭан уи иҳаҭгәын аҟны ашәҭқәа шьҭарҵеит. Дара ажәа ҟәандала дыргәаладыршәон Сергеи Багаԥшь. Он огромное внимание с первых же наших встреч уделял подъёму, развитию баскетбола в Республике Абхазия. Аԥсны аспорт аҿиара иџьабаа шаду атәы лҳәеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аспорт аҟәша аиҳабы Жанна Занҭариа. Афедерациа ижәҩахыргылоу Ҭемур Бганба иҭабуп ҳәа идуӡӡаны иасҳәоит, даара ацхыраара аиҭоит, даара ацхыраара аиҭоит абри амобаил, убригьы сынтәа ацхыраара, сынтәоума уи есышықәсагьы ацхыраара ҳақәҭоит мап мкыкәан. Аспорт усмҩаԥгатә хацыркын акәашаҩцәеи ашәаҳәаҩцәеи иара убас имаҷымкәа аҟазара ахкқәа азырԥшыз аҿар рықәгыларала. Иван Ҭарба иажәеинраала Аҟәа даԥхьеит Сергеи Багаԥшь имаҭа Даур Габелиа. Атурнир мҩаԥыргоит аашықәса, уи аамҭа иалагӡаны аҩаӡара акыр ишьҭыҵит. Зхы алазырхәырц зҭаху акомандақәа рацәоуп, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ианзымаауа ҟалоит. Убас Кипртәи акоманда сынтәа рхы рзаламырхәит. Первые два турнира Сергей Васильевич Багапш был ещё живой и, значит, сам открывал этот турнир. Ну, что сказать, потихонечку мы растём. Вот сегодня играет команда ДНР. Вот они сейчас будут играть. По-моему, очень, очень крепкий и слаженный коллектив. Хороший уровень баскетбола будет на этом турнире, будет борьба, будет интересно. Атурнир аҳәаақәа ирҭагӡаны есымша хԥа-хԥа хәмарра мҩаԥгахоит. Агәахәара змоу зегьы ҳкоманда ргәы ашьҭыхразы имҩахыҵыр рылшоит ииуль 5-нӡа. Асҭанда Оҭарԥҳа, Зора Бигәаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, ҳазҭалаз амчыбжь актәи азбжазы Аԥсны иахьаҵанакуа аҳауа аҭагылазаашьа зҭышәынтәалахо. Амшын Еиқәатәи аҳауақәыӷәӷәара лаҟәи аҩадантәи иааиуа аҳауа хьшәашәеи ирыхҟьаны аамҭала аԥсҭҳәақәа хылалоит, ақәа леилоит, адыд мацәыс ҟаларгьы алшоит. Амчыбжь аҩбатәи азбжазы анырра анаҭоит аладамра ҭашәарантәи иааиуа аҳауақәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амшқәа еилгоит, ақәа хкоит, аҳауақәыӷәӷәара лаҟәуп, амш иалагӡаны иҳаракхалоит. Уаҵәы уахынла шьыжьи ақәа ршҩы леиуеит, адыд мацәыс ацны, ҽынла еилгоит. Аԥшаласра изадуп 5-8 метр. Аҳауа ԥхара ҽынла 30-31 градус рҟынӡа иҳаракхоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 17, ҽынла 25 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 16, ҽынла 24 градус ыҟоуп. Лаҭа уахынла 17, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 20, ҽынла 29 градус рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 10, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 29 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәылрыԥшь уахынла 21, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны амраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 21, ҽынла 30 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 30 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 22, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 22, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 21, ҽынла 30 градус рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 25 градус рҟынӡа, ацәқәырԥара мчыдоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, ииуль мза шоуразар, декабрь мзазы лассы-лассы иҵаалоит. Шәахьыҟазаалакгьы агәабзиара шәзеиӷьасшьоит, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз! Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.